Di antara akhlak yang baik adalah menahan marah. Wal kadhimin al ghaidha, dan orang-orang yang menahan marah. Wal afina 'anil nas, dan orang-orang yang memaafkan orang lain. Wallahu yuhibbul muhsinin, dan Allah suka kepada orang-orang berbuat ihsan. Kadhama al ghaidha, orang yang tahan marah. Marah ini boleh menjadi satu ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, boleh juga menjadi satu perkara yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa halid din illa al-hubbu fillah wal bughdu fillah. Intipati agama ini cinta karena Allah, marah pun karena Allah. Marah kalau karena Allah terpuji, marah karena hawa nafsu tercela. Walihada datang seorang kepada baginda Rasulullah, ya Rasulullah, nasihati kepada aku. Nabi kata, jangan marah. 2 kali Nabi kata jangan marah. Yang ketiga Nabi kata jangan marah. Orang yang kuat, man malaka nafsahu indal ghadab, orang yang dapat mengawal perasaan hati dan jiwanya daripada perasaan marah. Jangan suka marah kepada orang. Marah ini terkadang melalui muka. Kalau dah merah. Kadang marah itu melalui kata-kata. Kadang marah itu melalui type tangan ini. Ini marahnya dahsyat juga. Sehingga bila mana seseorang itu bermuhasabah kepada Allah Subhanahu wa taala untuk tidak marah, bukan hanya pada mukanya, bukan hanya pada mulutnya, juga pada tangannya. Jangan tulis perkara-perkara yang mengundang marah kepada orang lain. Jangan tulis perkara-perkara yang melukai perasaan orang lain. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, wal kadhiminal ghaidha, dan orang-orang yang dikatakan bertakwa itu adalah orang-orang yang mampu tahan marah. Bukan tak boleh marah. Marah, man istughdiba falam yaghdab fahuwa himar. Siapa orang yang dibikin marah dia tak marah, maka dia keledai. Faham dong? Disuruhnya di sini bukan jangan, bukan tak boleh punya marah. Tak, yang disuruhnya tahan marah. Yakni jangan marah, maksudnya tahan marah. Itu orang yang kuat. Sebab dalam hidup ini mesti ada marah. Itu sifat marah sebati dengan manusia. Hanya di mana kita nak letakkan marah itu yang akan menjadi marah itu ibadah, atau marah itu sifat yang dicela oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Wal kadhiminal ghaidha, dan orang-orang yang tahan marah. Wal afina 'anil nas, dan orang-orang yang suka memaafkan kepada orang lain. Terkadang orang boleh tahan marah, tapi dia tak boleh maafkan kepada orang lain. Allah Subhanahu wa taala yang Maha tahu apa yang terbaik untuk hati dan jiwa manusia, tidak mengajarkan kepada manusia hanya untuk tahan marah, tapi untuk memaafkan kepada orang yang dimarah. Orang mungkin dia boleh tahan marah, digeram dengan seseorang, dia boleh tahan marah, tapi belum tentu dia memaafkan kepada orang yang dimarah. Tidak memaafkan kepada orang yang dimarah, perkara yang ganjil ada di dalam hati, sementara perkara ganjil ini Allah tak suka. Allah nakkan hati orang itu bersih daripada perkara-perkara yang kotor. Allah nakkan hati manusia bersih daripada perkara-perkara yang ganjil. Allah tak mau tengok dalam hati manusia ini perkara-perkara yang tak betul. Makanya Allah Subhanahu wa taala ingin membersihkan hati dan jiwa manusia, bukan hanya sekedar untuk tahan marah. Bersihkan diri kamu itu daripada sifat tidak mahu memaafkan kepada orang lain. Dengan apa? Maafkan kepada orang lain. Kepada siapa? Ya, ke orang yang kamu marah itu. Walihada gal baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gal khudil afwa wa'mur bil urfi wa'arid 'anil jahilin. Wahai Rasulullah Muhammad, khudil afwa, ambillah sifat maaf.
Kata baginda Rasulullah bertanya kepada Jibril, "Ya Jibril, macam mana aku nak ambil sifat maaf?" Kata Jibril mengatakan, "Biarkan aku tanya kepada yang maha mengetahui." Dia balik kepada Allah, tanya kepada Allah, "Apa maksud ambil maaf?" Gal kata Allah Subhanahu wa taala memberikan wahyu kepada Jibril untuk disampaikan kepada Rasulullah bahwasanya memaafkan itu atau khudil afwa, ambillah sifat maaf itu adalah sil man qata'ak, sambung tali silaturrahim kepada orang yang memutuskan. Wa'ti man haramak, beri kepada orang yang dia tak mahu beri kepada kamu. Yang masa dia mampu tak bagi, bila mana kamu mampu dia tak mampu bagi. Tidak mengatakan dia masa senang tu tak bagi kepada kita, buat apa aku nak bagi kepada dia? Lah, i'ti man haramak, bagi kepada orang yang ketika dia mampu tak bagi kepada kamu. Yang ketiga, a'fu amman zalamak, maafkan kepada orang yang zalim kepada engkau. Tanpa syarat. Apa maknanya tanpa syarat? Yakni tidak dikatakan maafkan kalau dia datang minta maaf. Tak dimaafkan sebelum dia datang minta maaf. Ini adalah orang yang kuat, orang yang hatinya bersih. Gal wal kadhiminal ghaidha, orang yang tahan marah. Kemudian wal afina 'anil nas, dan orang-orang yang memaafkan kepada orang yang dia marah kepadanya. Wallahu yuhibbul muhsinin. Ya salam, Allah itu suka kepada orang-orang berbuat ihsan. Allah suka kepada orang-orang berbuat ihsan. Kepada siapa? Kamu, wahai seseorang yang diperintahkan untuk tahan marah, jangan cukup kamu tahan marah, tapi maafkan kepada orang yang kamu marah sebelum dia minta maaf. Kemudian berbuat ihsan kamu kepada orang yang kamu marah itu. Tak cukup tahan marah, tak cukup disuruh memberi maaf, disuruh berbuat baik kepada orang yang bikin marah itu. Ini kalau bukan hati yang macam gunung, dia punya kesabaran, tak akan mampu buat macam tu. Tapi siapa yang mampu pasti akan dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala. Asal mau saja. Kalau tidak, ini akan jadi sekedar teori saja, tak ada praktikalnya. Faham dong? Apa saja? Tahan marah, maafkan kepada orang yang kita marah, dan yang ketiga adalah berbuat ihsan kepada orang yang kita marah kepadanya. Apa berbuat ihsan kepada orang yang kita marah kepadanya? Doakan, Rabbana yahdi, ya Allah beri hidayah kepada dia dan juga kepada aku. Ya Allah berikan yang terbaik untuk dia juga kepada aku. Fahimtum? Walihada fil hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, akan datang kepada kamu seorang penghuni syurga. Datang seorang. Kemudian Sayyidina Abdullah bin Amr ingin tahu apa amal orang ini sehingga Nabi beritahu dia penghuni syurga. Didapati bahwasanya orang ini setiap kali sebelum tidur dia mengatakan, ya Allah, aku bersedekah dengan kehormatan aku. Orang yang maki aku maafkan. Orang yang mengumpat aku maafkan. Orang yang zalim kepada aku maafkan.